Tinini ustori hinke obo metei bosangrokni kaisa nogo wrong number call phaio hinke no nogni bwrwi khorok sabo call receive khaikha haike bo sabo hwnwi swnggo afro khoroksa sininiya borok botei Alka jagao samung nangwi call khaimani hinke no bwrwi afro call cut khaiwi rokha wrong number hwnwi sawi haike afroni simi hinke no bono wrong number khe call khainai sila bo bwrwi hwnwi sawi mankha hinke no salbrung no bono call tei message khaina sengkha tei bono message khaiwi rok hamjak rok hwnwi biyang kok rok sawo haike obo haike no 3-4 din hai wngkha haifano bo bini message kaijak rokno kono mungsa reply roya phiaba afro bini bwkra jok bono nugui rokha salbrum no bini mobile tei Alka chlani call phaimani hinke no bini bwkra jok song bono Kaijak twtwi tei Alka Chwlabai Tongo hwnwi Majra Berjakha haike bini bwsaibo sawi mankha hinke no bono yak tisai rok bukha tei bini mobile rok check khaibo afro bini mobile message kaijak rokno nugui bo tei bo bini bwhai no duri rok bai khawi sotonai bukha haike afro bini bwkra jok song bwrwini bini darano call khaiwi sawo nini hanok jok tei Alka Chwlabai tongmani manjakha jongno bono tei Alka Chwlabai call khai tongmani nugo hwnwi haike borok bwrwini bini darano bo sawo tabukno phaidei cheska khe phano bo chini man sonman no ses khaiwi khibibai khe hwnwi haike o kokno khwnamwi bini dara bai bini ama logi no phaiwi sokhaikha afro bwrwini bwkra jok song bini dara bai bini amano bo lasima sungsa khaiwi hinkha haike bwrwini bini dara bo bono bwkhnai rogo romwi haino yak tisai bukha haifano o bwrwi go seliya tamoni hinke bo tei Alka Chwlabai tongmani kwrwi haike afro bini ama bono hino nung kwbui no tei Alka Chwlabai tongya hinkhe Ishwar haya kheba mwtaini mungwi swmai tangri hwnwi haike bo bini amani kokno khwnamwi obo haino wngkha phiaba bini bwkra jok song bono poito khaidiya borokno hai hwnwi sakha bo bini bwsai no se dukariwi mano hinkhe boroni Ishwar boroni mwtai hwnwi haike bwrwini bini darano bo message kaijak rok phunukha hinke no bini dara oborok no nukha hinke no bo tei bo jolejagwi pistol kariwi bini mwnai no bokhrogo phungnwi phungtham kahai guli kokgwi rokha haike obo haike no wrong number call kisa phaima bai o bwrwini langma kwmawi thangkha tei o jorao no bwrwini buphayung khoroksa tongo bokhe phatar hasteo porewi tongwiyo haike bobo o kok rok no khwnamkha hinke no nogo phaikha tei bwrwini bini mwnai nogo phaimani logi no police o thangwi FIR darj khairwibo haike police rok bo logi no borok no romwi toni phaibeyo haike police rok bo sabo bo o wrong number call phaimano waisa se receive khaikha tei bo bini message rok no bo kono mungsa reply rwya hwnwi hinke no bwrwini bini dara bo jail bisingo tongtwtwi no o kok rok no sawi manwi bo jail bisingo no suicide khaiwi bini langma no sasokha haike afro wrong number call khainai sila nogo police rok rutugwi jail bising dawi rok paikha haike obo haike no wrong number call kisa phaimani bai keboni nukhung hamya wngwi thangkha tei o bwrwini serai kwnwi tongmaibo haino buma baima tongliya bini buma no kwmajagwi thanglaikha tei bini darani bo bwsak khorok tham tongo borok bo haino bupha baima tongliya hinke asuk jora tinini story tei oro saboni saya comment khaiwi sanani tapokdi tei video no sajagwi tongkha hinke like tei subscribe khainani tapokdi tei bonorokni supasto manwi bwskang next time video katal tubui manna tei hinke hambai asuk jora video no paithak jora naima bagwi।